استغفر الله واتوب اليه. استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iman tu nasi tanoko hadith ikasapulu agwaluko al-arba'un an-nawawiyah. Gyang ka iya hadith akakwatano insyaallah subhanahu wa ta'ala na pada ko pinaka mapia hadith adi imang gumaan o manusia muslim si iko kasisinya sang kai adunia katan tudeng ko mala alimo ama papadalam saya mala agagaw mala aranun mala kapadi apu Allah subhanahu wa ta'ala abadigyan kaya hadith na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pengguna na onder kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa kapaki pentag kumya dan raka aguso mga kaadnian an Abi Dharr Jundaba bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala miatita yang ku Abu Dharr aguso Abu Abdurrahman asu Mu'adh bin Jabal miyaka puong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin manuto ittaqillah haythuma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan rawahu at-Tirmidzi وقال حديث حسن وفي بعض النسخ حسن صحيح. Gyang ka iya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na titi mo unsaya udi na matiti mo sa agyang kuta okit-okit akipupantagan ka ko kadnan ka amyadan raka na wugyang kuta okit-okit akipupantagan ka ko salakaw di salakaw ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haythuma kunt kalakan ka swallah sa apyaan deka din matatago. Gyang ka iya katero at anaron sa kalakan kaswallah na way deng kakialayaman o mga pamamakinagantano na di patot ko muslim o ba asar bu amya nagyan na dan yan den geda-geda dan yan den pamimikiran na agyang ka iya katero sa kalakan kaswallah. Kalakan kaswallah ko galabak ka amasulan mapayag. Kalakan kaswallah ko katero ka. Kalakan kaswallah sa api ande ka din matatago adar pa. Api ande ka din matatago ingad. Api ande ka api antun adin auras na kalakan kaswallah subhanahu wa ta'ala. Ino to. Nakagiyuso kalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala nagyutoy miya kalala pakalinding rakas iko ding kakapakapanggalabak sa mga rarata. Nawugyo timya kalala apo pakatulod raka sa ikuding kad ikapakang galabag sa ikasusuat raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Kalakan nga sa Allah subhanahu wa ta'ala sa api anda ka din matatago at igu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyang ka iya kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayan ipmanaw ng mga ulama tano na an taj'ala bainaka wa baina ma harrama Allah hajizan bi fi'li al-awamir wa tarki an-nawahi. Giyang ka iso kabaloyan ka kung ginawang ka na gusi ko piya makarata wa Allah subhanahu wa ta'ala piya makaharam yan arending upama na aden ama aden arending pagaltan na kaagiyang ko to pamanagyan ko to arending na pagaltan pagyutoy pagaltan ka agugyang ko to marata penggalabakan ka udi na haram penggalabakan udi na isa sabar penggalabakan bi fi'lil awamir wa tarki nawahi aya katimbla ina ayat titwa kikalakan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko ta kang galabakatan ko nganin ay ni sugu yan kita no lagi antaw akapaliwgar udi na sunna wa tarkin nawahi nagusuki baga kantano kita pala kantano kataliko ditano kung nganin ini sa parian rakitano وعرفها علي رضي الله عنه بأنها الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل nago pima ang panayaw ali sa tiginas kanyan suki kalakan nakaku mala as kanyan su Allah subhanahu wa ta'ala wal amalu bit tanzil nagusuking gulalan nakaku Quran wal qanaatu bil qalil nagusukasu at ka kung nganin ay ni-riskir ka wallah subhanahu wa ta'ala piyakin bagian yan raka mala antawa ka ito wal isti'dadun li yawmir rahil nagusuka preparaduin ka ku alungan ka amawri nagib teruon akalak atigu Ali radhiyallahu anhu. Naditan waya baloy nagyang kaya andan ni kateroatan noron sa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha iskan wa miyamaratiya kalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala giinaw pa makaditan no diing gedagda na gi pinaka kailangan aditan diing gedagdaan di pamimikiranan sa iko mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka ittaqullah kalak niyo sa Allah hagi si iko langon na segundo langon na oras langon na minuto langon oman din gawi na
o ubayin ka agyang kuto a syaitan. Agyang kuto a syaitan na ayagalabakyan nagyang kuto inibigay niyan akapasadan alla uhuyan nahum. O paman nagyang kuto akan didigan yan rakatano. Balagid antawa ka paganay akan didigar ka o syaitan na makakit sang kuto kapanakuto. O di kanyan rumagagan na makakit sa giyang kuto bid'a. O di kanyan rumagagan na makakit sa giyang kuto kandarwa ka mga ala kandarwa ka mga ala kadustaan. O di kanyan rumagagan na makakit sa giyang kuto mga ito akadustaan. Nagyuto yung syaitan. O paman na minuto oras-oras gawi na ubayin ka o syaitan. Na uding ka mabaloy akalong kaagyang ka iya kalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na kapakay akasuldang ko syaitan, kapakay akuyatang ko syaitan, kapakay atarimaan kaagyang ko ta pananalo o syaitan. Oy, kagi sabab sang kuta da rending makukuwang ka. Agyang ka akalak sa iko Allah nagi matataro rending tano sa iko mga ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala. Inunta na igira amya tero so kalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na aya pa ka mumuradan roo, aya pa ka antapan roo. Na ikalak tano sa Allah subhanahu wa ta'ala si imatatagus iku mga puso tano agyang kuto kalak at taqwa hahuna atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kalak na siya matatagus agyang kaya puso. Oy, kana ba matatagus sa agyang kuto ayamanan yan na baka bupendiditaran o baka dihi kana ba matatago o gaid na igira man to so kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na miya pamuna si iku puso manusia na pkilayron si iku galabkiyan. O pamana pengemaw agyang ko tarara diyan. O ay mata na Allah subhanahu wa ta'ala na la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum. So Allah na diniyan pagilain agyang ko mga kapianoy kambubulawasan o di na kapianoy diniyan pagilain. Agyang ka na nakapangatata idi udi inunta na aya pagilain wallah subhanahu wa ta'ala na sumnganin mapapadalam sa iko puso. O ay na gusto puso na sa din sa mapapadalam mo nagyuto din ipkiliw niyan. Gitu din no pamay pkilay nga pkirara din inus ka na o di nga di taro nas ka na maalak nga ko Allah subhanahu wa ta'ala o di na naparatiyan nga ko Allah subhanahu wa ta'ala o di natig asak na pkabubayan ang Allah subhanahu wa ta'ala na pakilay nakaaging ko tabubaya ko Allah subhanahu wa ta'ala o pure naaging madagla tao apkagiraws kanya na pkabubayan ang Allah na di bumailay ko galabakyan pkabubayan niya Allah subhanahu wa ta'ala o gaid na di bukailay o bad isang bayang sa masjid pkabubayan niya Allah subhanahu wa ta'ala na di bukailay o bad ipanadkas kanya na malay tamok pkabubayan niya Allah subhanahu wa ta'ala na di bukailay ko ban yang buka tero as sa kanya na miya karata-rata ingari kau pa man na mariris nga sa iyan sa mga siringan yan mga lulutian tama ninginta ataw o di na mapasangi ka pa maganta di yun maiilay na inunta na sunganin ang mapapadalam sa puso na pkailay sa giyang kuta kapayagan yan okay pkailay sa giyang kuta kapayagan yan ikadua awasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging ko to wa atbi'is sayyi'at alhasanata tamhuha igira miya kang galabak ka atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa marata na tundugin ka sa mapya miya kang galabak ka sa marata na tundugin ka sa mapya ino to agya kapunasyan agyang ko to amyang galabak ka amarata kepunasian agyang ko tamyang galbak ka amarata lagi daging ko takyaturon Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran yan innal hasanati yudhibana sayyiat mata na asukang gagalabak sa mga pipian na mapakadayan agyang ko to mga rata galabak ayamanan yan o pamakami kang galabak kay man to sa marata lagi do galabak antawa ka katero miadusa kaon katawan ka miadusa ka na pa naman na maring kay makang galabak ka sa mapi amitundug karo ka anian mapunas agyang ko tamyang galabak ka amarata apian to na klasya marata. Okay. Saka mo tumambo agina so kiniropaan no Allah subhanahu wa ta'ala kung mga urip niyan. At igin man to walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. O pamana sumapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala na ayab tadiyan na oman sa kanya na madusa na panadentadman niya sa Allah katadman niya sa Allah oriyan yan na mamangni sarila ko Allah mataro yan so astaghfirullah kenapa aya maanaw tig mbaloy ka oripan maalakan na ubatig ka aditanun pakasugok sa dusa langon tanong pakasugok sa dusa ugay na aya buntal o oripan maalakan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na igir amya kasugok sa dusa na pepanaros mamangni sarila taubat mamangni sarila sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sama na adna pa kay sisaya adna pa kay sisaya bagyang ko to akyang galabak ka sa mapya banyan ka punas automatic agyang ko taping galabak ka amarata anto na mga di klasya marata ka punas yan so duwa ti man na ng kaklase pag mayroon kaklase tigaging nga mga ulama tanong
أن يكون مع العمل الصالح توبة صادقة، فهذا العمل يكفر الذنب صغيره وكبيره لأجل التوبة، أو يكفر الذنب صغيره وكبيره لأجل التوبة. Upama kasaka naging uta kaya pamang ninga sarila naging uta raksa kaya taubat ka sa iku Allah subhanahu wa ta'ala miya kang galabak ka sa marata orian yan na minggalabak ka sa mapiya nararaksan ka sa mitaubat ka ku Allah subhanahu wa ta'ala na mapakada iyan sa mga ala adusa insyaallah mapakada iyan sa mga ala adusa agus sa mga ito adusa. Upama mga saka na daga pamang ni sarila ku Allah daga taubat ku Allah daga belingan ku Allah subhanahu wa ta'ala ka baka din miya kang galabak sa marata na minggalabak ka sa mapiya na daga pamang ni sarila ku Allah daga taubat ku Allah subhanahu wa ta'ala na aya katero mga ulama tanong na aya bu akapunas yan na so mga ito ang mga dusa na dinan kapunas so mga aala ang mga dusa ka aya pakapunas ko mga aala ang mga dusa nagyang kutwa kataubat kambelingan katepapay sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So pangninta kaya sabutan nanan. Ikatlo, wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khaliqin nas bi khuluqin hasan nagiso kipapantagan tanong ko mga tao. So paganay awasiat yan nagyuto so kipapantagan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. So ikadua awasiat yan nagyuto so kipapantagan tanong ko Allah agus sa iko mga kaadnian. Okay, ibarat yan pan sa iko mga kaadnian. Ibarat yan pan na miya kang galabak ka sa marata ko pagaringga miya pakakarata ka ginawa nga na kapakay asaka na rigaluan na kaskanian ka nga mapakapi ginawa niyan kapakaya bisita na kaskanian ka nga mapakapi ginawa niyan kapakaya mamangni kong sarila kapakaya sisandisandigan ka nga mapakapi ginawa niyan nagyong ko kaya karata ginawa niyan na lagi dumiyada gito sa makapantagong ko mga kaadno Allah sipman ko Allah subhanahu wa ta'ala makapantag ko mga kabnar Allah subhanahu wa ta'ala na ino to piya katundog yang kutwa tundugin ka sa mapya so miyang galabak ka amarata kapakay sa gyang kutwa di tanu di kang galabak ka mga kabnar wallah lagi dusambayang puasa diakat nay haji umrah sadaka jihad apian tu na simba na kapakay sa gyang kutwa di tanurun di king gulalanan na aden di tanurun ming gulalan o di na adna mi begak tanurun o di na adna min diray nun tanurun o di na adna haram ama galabak tanu kabnar wallah subhanahu wa ta'ala di patut obatan sugu ka na batanu din miya suguk na tundugin ka sa mapya agalabak ka kapunasyan agyang kuta marata agalabak ka. Ikatalo nagiso kipapantagan na si iko mga tao wa khaliqin nas bi khuluqin hasan o kabaya ka tarimaan o mga tao so panulon ka tarimaan o mga tao agyang kutwa indulon ka kiran amapi agalabak o di na ukabaya ka makadakal kay ginaway makadakal kay bulayo ka makadakal kay ingpeda napakapiang ka so paparangayan ka sa iko mga tao wa khaliqin nas bi khuluqin hasan naguparangayan ka sa mga tao sa mga pipia sa mapia paparangayan nagyang ka iya mapia paparangayan na titunay ako miyak kalala ibalas mga urip no Allah titunaya ko miya kalala ibalas agyang kay akapi paparangayan sa iko mga tao. Okay. Inunta na mi alwis iko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inakuis sa kanyan o anton onon isabab akapumakasuld o mga tao sa surga na ay nisambagyan na taqwallah wa husnul khuluq. So atigin suki kalakan kakwallah, ikadua na suka piya kapi paparangayan. Masyaallah. So upama kadigam niya kasul sa sabab sang kutwa kikalakan kakwallah subhanahu wa ta'ala, kapama nagyang kuta simbangan na mag-arang ayabu kitindig kaw nagyang kuta mga paliugat. Na panamaringay siya ka makasul sa gyang kuta husnul khuluq. Pamanaging uta kapiyang kay paparangayan. Kaad nagkatuon tanwa pamana kanaba miya ka pangadi, kanaba miya ka kelas, kanaba na tamokian o gaid na so paparangayan yan na masyaallah. Pakagiraw ka na masyaallah. Okay. Nasa ka mo tumambo, agi so paparangayan na mapinapagsi ko kalak wallah subhanahu wa ta'ala. Anda ni kikalak na ka Allah subhanahu wa ta'ala na miya ka piya so paparangayan na ka. Pianang gila na ka sukap ke arasi nga ko tao, pianang gila na ka sukap ke didiga nga ko tao, pianang gila na ka so kap ke salimbuti nga ko tao, nagyuto na produto sa mapia paparangayan. Na, gyang kaya kalbihan paparangan na mapia, na mialo yung Rasulullah sallallahu alaihi tigin man ito, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajat as-sa'imil qa'im. Mata na tigin aso mapaparati ang Allah na la yudriku bi husni khuluqihi, na proud niya so pangkatan upama na i-proud niya so pangkatan o bara puasa ko kadadawndo na bara simba ko kagagawi. Upama na so pangkatan o tao, bara puasa ko kadadawndo na bara simba ko kagagawi. Nagyang kuta pangkatan yan na proud sa kanyan o tao sabab sang kuta kapyan yan ipaparangayan. As kanyan na kanabas kanyan bara simba ko kagagawi ayamanan yan nakapanahajud. Kanabas kanyan bara puasa ko kadadawndo agya sa mga puasa mga sunat. Ugay na i-proud sang kuta pangkatan yan.
Ino to nakagisabab sang kuto kala ibalas ang kuto akapya paparangayan. Tigban to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fil mizan min husnil khuluq. Dad na tigyan na makalawan sa kapanad sa ikumas akatimbang ako mga galabag tanong. Amay kasalong nga na mauri at timbangan sa mga galabag tanong, ilindas na naroon Allah subhanahu wa ta'ala sa uba mabaloy sa mga rarat galabag tanong ay mapanad na siya tanong niyan pada sa giyong uta mga papanad galabakiran na sa mga pipya. Amay katimbangan sa mga pipya galabag ka na pad-atimbangan sang kuta mga pipi agalabag ka ng kuta kapiyang kay paparangayan. Na aya katiru Rasulullah na dapan ang makalawanon sa kapanad. Masya Allah. Dapan ang makalawanon sa kapanad si kumas akatimbangan o pamanagyan ko ta akatimbangan kung mapi agalabag ka ano dun so kapiyang kay paparangayan na titudun ko pa kapanad sabab sang kuta kapiyang kay paparangayan. Subhanallah, subhanallah. Na aya sa man apa kaysa na ando man ay kakabaloy tanwa mapi paparangayan ko sa lakaw di sa lakaw. Na tini mo o mga ulama tanong sa giyang kay atulot yaman so kakabaloy tanwa mga PPI paparangayan. So pag ganayron nagyang mutwa basyashatul wajh aw talaqatul wajh. Pag ganayron nagyang mutwa kalangas kay bustan, kalangas kay buntal. Kapakasisinga kalalayon kana bagyong mutwa marimurang ibuntal, paganayanan, kailangan na makapit ka, kailangan na masifat ka. Kambida mambu agyong utap kilay taataw, as kaniyan na marimurang ibuntal, di mipmitira lagi dapno konrabido, na mbida mambu to sa mawata na ugyong kuta sutaw, adi nga kilala na makasisingad, masyaallah, kasisinga ang kaniyan, makalalangasar ka, adi kanyan o paman na, masyaallah, bidin sa mawatan. Inunta na gyang kapakalangas ako buntal, na isay niya gunsi ay plika ko, mga puso o mga tao. Masya Allah. So, kailangan nas ka na lalayong ka malangas ibuntal si iko sa lakaw di sa lakaw. Okay. Apya nga hindi kilala na pakalalangasan ka na buntal ka. Okay. Ikadua, kakabaloy tanong mga pipi paparangayan, nagyang utama baloy ka ang makauugupa ko sa lakaw di sa lakaw. Nagyang kaya kapakaugup na bida-bida, ad nakapakaugup ang gulalan sa tamok, ad nakapakaugup ang gulalan sa bagar, ad nakapakaugup ang gulalan sa musawer, ad nakapakaugup ang gulalan sa wasiat, napalayad na yan kabtuan sa kapakaugup. Ibarat yan na makaawid akaliaki ito na waya kailangan yan na kaugupan ka sa makaukit sa wasiat, makaukit sa musawer, o di nawad na pagawidan niya kito mapadid na makaukit sa giyong utwa lawas ka na pagawidan ka o di na giyong utwa ad na wida kalian makapantag kutamok na pagugupan ka sang kuta makaukit kutamok ka na insyaallah na pembaloy ka pan amapi paparangayan. Ginan ikadua kakabaloy ka amapi paparangayan. Ikatalo kakabaloy ka amapi paparangayan na penanggilaan ka o baadan apkeringa sa aka kumya maratya si Allah subhanahu wa ta'ala malagid sukatero antaw akagalab ka penanggilaan kanan. Ubaad na pagkarasan kakiran, ubaad na pagkasalimbutan kakiran, ubaad na din kakiran ubaad na pagkalalim kakiran na kapananggilaan ka na. Udi na ubaad na pagkaringa sa kakiran kung mga siringan ka, lagi do pa mawagyan ko to kalamag sa basura, si ko siringan ka, na miya karatarata to. Palamag ka sa basura na siya ngay pambitad ko pantag walay o siringan ka, na miya karatarata to, kapkaringa sa kaagyan ko to siringan ka, na kapakaya baka no din marido. Udi man na, ilan yung man naging ko to igira na, mga tarpaulin mga tarpaulin na mga karton na susuratan sa pemor ka ano Allah supla magsaya sa basura ino niya no to di matero nakagip keringa sa saging utag galbak ka akapla magka sa basura nakapananggilan na kapanuto pagariakan ka gina ni kakatarotop o kapiyang kay paparangayan ang kutwa ding ka maringa sa ang kutwa pagaring ka muslim na girop managyang ka mga songkali di sabut si iko hadithu Rasulullah sallam na inus kan ubo ang mga ulama ipsagd ayo pringa sa anyo so mga ulama mga sufi mga shia mga asyaira inon yung sirang bupringa sa nakagiya siran na siyanan maapad sa giyong uta kisa parang kumarata agyang kanan kapapakay ng ako mga tao siyanan maapad ko kisa parang kumarata na so kisa parang kumarata agusto gisuguong kumapia na padanang kumapia paparangayan sa apya siya tanubukya taguan sa diyang ka balas yang kanuron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamapya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.